Chinram Au Aw rak ngaitu pawl nan zaten cibai. November ni 5 tlawngkai ni thum zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Tidim ihsin Taingen lam run pantu ralhrang 20 hrawng an thi zo. Ralhrang pariat an thi. AA hotu Major General Htun Myat Naing umnak le AA hmunpi hawl dingin Naypyidaw ralhrang hmunpi an fial. Philippine ram thlipi in a nuai ruangah minung 90 lenglo an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Tidim ihsin Taingen lam run pantu ralhrang 20 hrawng an thi zo. Chin ramkulh Tidim khuapi ihsin Taingen lam run pantu ralhrang pawl cu CB sungtel PDF Zoland in theitawk in rak kham ruangah kap hnih nasa tukin an nuai aw ih doawknak sungah ralhrang lam minung 20 hrawng thi in hriamtuar minung tampi an um zo thu PDF Zoland ralhmai nawr thuthang hram cun a sim. Chin ramkulh sung hmunram hon nawrtu ralkap komisin ralhrang pawl lak ihsin minung tampi cu an tlan rero ko nain minung an dei awk tuk hrat ruangah mipi ralkap lam khal an cau zet zo. Ralhrang minung an malphah cuang lo ih minung an bet aw rero lai thotho. Asinain tu hrih tiang ahcun Pathian ih bomnak thawn kan kham thei lai cu a si. Cun Kali peng ihsin Khaikam, Taingen zin ih hon nawrsotu pawl khal Theizang khua kiangkap pawl ah Chinland Council sungtel CDF, CDM Siyin in theitawk in an rak kham ve nain pehtlaihnak a harsat ruangah an thuhla cipciar in theih si lo. Kennedy tlang nitlaknak lam ihsin rak nawrtu pawl hin Taingen ah kir sal in an rualpi pawl an vong bawm ding maw, Falam lam an pan cih tum ha ti khal theih a si hrih lo ih an cangvaih dan kan thlir ringring lai tiin mipi ralkap thawn naivaitu pawl cun an sim. Chinland Council kaihruaitu CNA le CC ralkap pawl cun Tonzang peng Nakzang khua ih an kem cu November ni 4 ih an suahsan thu theih a si. Himi thu ah Chinland Council le CNA dokaltu pawl cun ZRA pawl in an laksak tiin online social media parah an tarlang nain a ngaingai ahcun kah awk ṭul loin CNA le CC ralkap pawl anmah tein an suak tiin ZRA thawn naivaimi pakhat cun a sim. Himi Nakzang khuasung ih ṭanhmun khuar CNA le CC ralkap pawl cu Tonzang khuapi sungah an rualpi dang pawl an hong kom ih Tonzang khuapi kil in minung a zatel an um, tiah an sim. Tufang kan Chinram dinhmun kan zoh tikah ralhrang komisin pawl in Chinram saklam nasa ten hmunram an nor rero ih culai lakah CNA, CC ralkap pawl cu ralhrang pawl rak kham ding hnakin mai unau kap in an rak buai. Ralhrang komisin in Chinram lak thluh an tum rero lai ah mai unau kap in an rak buai rero ih khuaruahhar za an si. Ralhrang thawn an ṭangtlang sawn mang ha ti tla ka ruat. Hi tlukin kan Chinram ah ral a hrang nain CNA hmin a lang hrih lo. Chin ralkap lakah le ralthuam kai hmaisa bik an si fawn. Zawhte upat in maw an upat men ding? Maw NCA hmin khen a thupten an rak fehpi ziar ha a si ding? Ral a hran tuk hnu ih Falam ram kan lo pe timi tla hi a lang tuk deuh si ri lo maw? Mi aa thlah lo cun kan theithiam thluh hau khaw. Pu le pawl ṭha ten thu ruat in Chinram kilhim tum uh. Chin mipi in nan cangvaih suah ding kan lo cuan ringring a si. Ralhrang kut sungah Chinram nan pe a si ahcun nan thuanthu a mawi lo zet ding. Mai unau kap dingin an phur tuk vekin ralhrang do ding khalah phur zetin ding suak uh tiin thlanglam Laitlang ih Chin mino pakhat cun a sim. Tu hi Hantawati Biusawṭhi khua, Hmiaukhayam Biusawṭhi khua le Cianta Biusawṭhi khua tiin khua pathum kom aw ih hmunram hon nawrsotu Biusawṭhi pawl le GTC tlawng ihsi pawk hmunram nawr ralhrang bur hnih pawl cu tuizing ah Buibula ah an kom aw thei zo tiin thuthang hram ih a sim thu Yaw Lin Ran cun a tarlang. Hantawati Biusawṭhi pawl cu October ni 29 in an hong so ih zumhmang minung 200 lenglo an si ding. GTC tlawng ih umhmun khuar ralhrang pawl cu October ni 27 in an pok ih bur hnih an si. Bur khat ah minung 200 hrawng an si ih an zate kom cun minung 400 hrawng an si men thei. Tui Buibula thleng zo pawl hi minung 600 hrawng an si men thei. Buibula thleng zo pawl hin Falam an pan tum tiin Yaw Lin Ran cun a tarlang. Taingen lam do awknak thu thawn pehpar aw in CNA ralbawi Salai Tluangte cun ralhrang in in naih cuahco thlang. A thawk pek ah CNA kan tel lo, a dik kan thlen man lo ruangah a si. Tu ah CNA kan thleng zo, ralhrang pawl kan do rero zo. Ralhrang pawl cu thazaang an bet aw rero ih mualpi ah an um lai, an hong so bet hrih lo tiin Salai Tluangte cun amai Facebook ah a ngan. Ralhrang pariat an thi. Mandalay ramṭhen Minchian peng Aleti khua ih umhmun khuar ralhrang check gate an kap ih minung pariat rori an thi tiin Minchian pengpi Battalion 7 Zero Guerrilla Force ṭuanvo neitu Bu Tet Ci cun a sim. Mizan November ni 4 sun hnu nazi 2 hrawngah PDF ṭangrual pawl in Minchian peng Aleti khua ih umhmun khuar ralhrang check gate an kap ih ralhrang tampi an thi tiin khuami pawl khal in an sim. Ralhrang, palik le Pyusawhti pawl an tokhawmnak check gate an kap. Himi check gate cu Minchian, Myiuta, Tada-U, Mandalay lamzinpi um a si. PDF ṭangrual pawl in luhcil in an rak kap tiin Letit khuami pacang pakhat cun a sim. Minchian pengpi Battalion 7 Zero Guerrilla Force ṭuanvo neitu Bu Tet Ci cun RPG in kan kap ih minit 20 lenglo kap hnih kah awknak a suak. Kan neh zo ih ralthuam va lak kan tum lai ah ralhrang dang an thleng man ih dung kan sip sal. An bangka rori kan kap ngah ih ralhrang pawl cu an phet vurvo thei. Ralthuam va lak kan tum lai ah Khamaya 15 Battalion ihsin mawtaw pathum an ra tiin kan thei ih dung kan rak sip hngal. Zianghman kan la ngah lo. Raldo bawm awtu ding ralhrang pawl ra thei ding ih thu a rak simtu dalan pahnih khal kan kai ngah zo. Ṭuanvo neitu pawl kut ah kan ap zo ih a ṭul dandan in hma an run la ding. Khuasungmi pawl ih an rel dan ahcun ralhrang pariat an thi ih hriamtuar 10 an um. Letit khualal Ngamin cu a hmun rori ah Jordan tiva ral ah kan kuat. Pyusawhti Pauci khal hriamhma besia zet a ngah tiin PDF hotupa cun a sim. PDF ṭangrual pawl in luhcil in a va simmi Minchian peng Letit khua ih umhmun khuar ralhrang check gate cu Minchian khuapi ih Khamaya 15 Battalion thawn peng 2 hrawng lawng ih hla a si. Hi raldonak cu Minchian pengpi Battalion 7 Zero Guerrilla Force, Suikanta Kulam Minchian peng Pa Ka Pha, Dawngsette Zero Kulam 5, Yangkung a Cikawng Kulam 1 le Suikanta Kulam 2 pawl in ṭangrual ih an va do khawmmi a si. AA hotu Major General Htun Myat Naing umnak le AA hmunpi hawlsuak dingin Naypyidaw ralhrang hmunpi an fial. Rakhine ramkulh le Paletwa peng sungah a um thei ding ti an zummi AA hotu Major General Htun Myat Naing umnak le AA hmunpi hawlsuak dingin Naypyidaw ralhrang hmunpi an fial thu Naypyidaw ralhrang palai cun a sim. AA hotu Major General Htun Myat Naing in Rakhine ram a thlen sal zo thu mipi theihternak a neih hnu October thacem zawng ih an tuahmi Naypyidaw ralhrang meeting nak ah atu vek ih an fialmi a si. Tuikum August ni 30 ah AA hotu Major General Htun Myat Naing in Mawngtaw ih Rohingya pawl a tong ih Rakhine ram a thlen sal zo thu zuk thawn an pholang ruangah ralhrang commission in a umnak hmun le AA hmunpi umnak hmun an run ngaihven ciamcomi a si. Cuih tlunah Rakhine ram ih an sun zomi hmunram pawl lakir sal thei ding khalin project picang zet an ngan rero lai ih Ciyili ṭangkawp in operation picang zet an fehpi tum. Cuhleiah Rakhine ram ah ralhrang ih Pyithusit operation nasa sawn in fehpi thei sal dingin le hmunram control sal thei dingin ralhrang dinpitu Rakhine ramkhel pawl, ralhrang lamṭang Rakhine ralthuam kai pawl, Rakhine sumdawng milian pawl hnen ihsin thurawn an la rero ih ṭangtlang thei ding khalin timtuahnak an nei rero lai tiin ralhrang palai cun a sim. Philippine ram thlipi in a nuai ruangah minung 90 lenglo an thi. Philippine ram ah thlipi a hrang ciamco ih minung 90 lenglo an thi zo tiin ṭuanvo neitu lam cun an sim. Himi typhoon thlipi hi tuikum sungah a nasa bik a si ih minung an um tam biknak Cebu khuamual ih khuapi pakhat cu tidai in a khuh thluh ruangah minung 49 an thi. Minung 26 an hlo lai ih hawl rero lai an si tiin runsuan hnaṭuantu pawl cun an sim. Tilian ruangah mipi pawl cu inn par luanglu ah an kai ih mipi a thawngtel hmun him ah ṭhawn an si zo. Mawtaw pawl le thilphur lawng pawl khal tidai in a khuhnak lamzin parah an fen. Runsuan hnaṭuannak ih tel ralkap helicopter pakhat a tla ih minung paruk an thi. Vanzam cu a kuhsan Delsa kiangah a tla ih mi bawm ding an thlahmi vanzam pali lakih pakhat a si. Vanzam thawn kan pehtlaih awk thei nawn lo ruangah kan hawl cih hngal nain lehhnu lawngah pilot le vanzam hnaṭuantu pawl ih ruang pawl kan hmu tiin ralkap lam cun an sim. Typhoon thlipi hi November thla thawk ihsin khuasung lam a run pan hnuah a thazaang a mal deuh vivo nain nazi pakhat ah peng 80 tluk ih cakin a hrang peh vivo lai. Tuihni November ni 5 ahcun Visayas khuamual a lan zo ih China thlanglam tipi thuanthum a pan tiin nikhua tahnak zung cun thu an suah. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.